Salut à tous, aujourd'hui je vais vous montrer comment ajouter un bel effet de glow à vos titres directement dans Final Cut Pro. Pour faire cet effet de glow, il y a deux manières, soit vous le faites manuellement et ça peut être un petit peu embêtant et long à faire surtout si vous avez beaucoup de titres. Et la deuxième, c'est d'utiliser un plugin qui va nous permettre de le faire en un clic automatiquement. Donc on se retrouve sur Final Cut Pro. Donc comme vous pouvez voir dans ma timeline, j'ai un plan sur lequel j'ai envie d'avoir un titre avec un bel effet de glow autour. Donc ce que je fais pour le faire manuellement, c'est que je fais CTRL-T pour ajouter un titre manuel. Je clique dessus et je vais le mettre en plus gros pour que ce soit plus visible. Et on va écrire votre texte. Je vais mettre ça en gras, ça peut être un petit peu plus sympa. Et je vais le descendre juste ici. Donc, on se retrouve avec notre titre. Pour le moment, il n'y a aucun effet de glow. C'est un titre complètement normal. Et pour ajouter le glow, donc la lumière qui va être un petit peu diffusée et qui va déborder du titre, donc ce qu'on va faire, c'est qu'on descend en bas et on va ajouter une ombre portée. Donc j'ajoute mon ombre et ensuite je vais cliquer sur afficher pour avoir les différents réglages de cette ombre. Comme le texte est blanc, logiquement la lumière qui serait diffusée doit être blanche. Donc du coup dans couleur, je vais cliquer ici et prendre du blanc. Ensuite je vais sur le curseur flou et je vais l'augmenter. Et vous voyez qu'en faisant ça, eh bien il y a du flou qui apparaît autour du titre. Si je zoome un petit peu dessus, vous voyez qu'il y a un petit glow qui commence à apparaître. À noter que le curseur flou s'arrête à 10, mais qu'on peut manuellement monter à 100 par exemple si on veut. Là, il y a beaucoup plus de flou et si je dézoome, vous voyez que ça fait un joli effet glow. Et ensuite, vous pouvez bien sûr gérer l'opacité pour avoir quelque chose de plus ou moins présent. Bon, et si vous voulez changer la couleur du glow, par exemple ici pour qu'elle corresponde un petit peu plus à l'ambiance qu'il y a sur le plan, on va partir du coup avec le pinceau. Je vais choisir du bleu un petit peu comme ça. Et vous voyez que mon glow est de la couleur de mon arrière-plan, ce qui peut être assez esthétique. Bon, ça c'était pour la méthode manuelle. Comme vous pouvez le constater, elle n'est pas si longue à faire. Le problème, c'est qu'elle n'est pas considérée comme un effet par Final Cut Pro et on ne va pas pouvoir copier-coller ce fameux effet de glow sur tous nos autres titres. Donc ça, c'est très embêtant. Il va falloir le faire à chaque fois à la main, ce qui peut du coup être très long. Pour remédier à ça, ce que j'ai fait, c'est que j'ai créé mon propre plugin qui permet d'obtenir cet effet de glow sur votre texte, mais aussi sur des logos ou même sur des plans, et tout ça en un clic. Ce plugin, c'est un effet mist qui diffuse la lumière et vous pouvez le télécharger sur mon site. Je vous mets le lien en description sous la vidéo. Concrètement, une fois que vous aurez téléchargé le plugin, il apparaîtra au niveau de vos effets, donc juste ici. Vous pourrez le catégoriser dans la catégorie d'effets que vous le souhaitez. Moi, je l'ai mis dans mes effets. Et vous voyez, il est ici, c'est le filtre mist. Pour pouvoir l'appliquer sur un titre, il faut déjà que j'ai créé mon titre. Donc, je fais CTRL-T comme tout à l'heure. Je prends mon titre, on va le mettre plus gros, j'écris votre texte. Et comme tout à l'heure, on va le mettre en gras. OK. J'ai mon titre et là maintenant je vais pouvoir glisser-déposer tout simplement mon effet mist sur mon titre. Donc je fais ça et là vous voyez qu'on commence déjà à avoir un glow qui apparaît. Pour pouvoir régler les différents paramètres de cet effet glow, vous allez ici au niveau de l'inspecteur et vous voyez qu'ici on a le filtre mist. Pour augmenter son intensité, c'est vraiment simple, il suffit de prendre le curseur intensité du mist. Là vous voyez quand on le met à 0, il n'y a aucun effet mist et quand on le pousse, il y a beaucoup plus d'effet mist. Quand vous appliquez cet effet sur du texte, comme le texte est 100% blanc, il n'y a pas besoin de s'occuper des deux réglages qui sont au-dessus, qui sont le seuil de luminosité et le lissage. Ça, ces effets sont vraiment utiles quand vous appliquez l'effet mist sur des plans où il y a des lumières par exemple derrière. Ça va ajouter une jolie diffusion, mais en tout cas quand on parle de texte, il n'y a pas besoin de toucher ces effets. Donc ici, la lumière qui est diffusée par défaut, elle est blanche. Là, comme mon titre est blanc, ça correspond plutôt bien. Mais comme pour la méthode manuelle, ce que j'ai fait, c'est que j'ai intégré dans le plugin la possibilité de pouvoir changer la couleur de diffusion. Donc par exemple, si on veut que ce soit du rouge, on sélectionne du rouge, ensuite je quitte ça et je vais augmenter l'intensité de la couleur. Et là, vous voyez que maintenant, j'ai une diffusion qui est rouge, ce qui peut être très bien, notamment si vous faites des sous-titres pour les réseaux sociaux parce que vous allez pouvoir avoir un joli glow qui capte l'attention. Et évidemment, vous pouvez gérer l'intensité de la couleur comme ça avec le slider. Et vous pouvez aussi gérer l'opacité du mist. Voilà ce qu'il y avait à dire sur ce plugin filtre mist qui permet d'ajouter du glow à vos textes. Voilà pour cette vidéo, j'espère qu'elle vous a aidé. Si c'est le cas, n'hésitez surtout pas à mettre un petit like, à vous abonner si ce n'est pas encore fait et on se retrouve très vite dans un nouveau tutoriel.